Der feindliche StuK, wo is er? Verstärkung eingetroffen. Der brennt doch die Bude, oder wie? Kriegen mer den klar? Mit dem Greyhound gegen StuK. Oh, Scheiße, ich hab dich gesehen. Das Gute is, er kann sei Kanone drehen. Greyhound, abwarten. Yes, sir. Got it, sir. Enemies in the red zone. Der Motor beschädigt. Brennt er? Jawohl. Nicht nur der Panzer brennt. Got it, sir. Mann, du bist ja ein Automat. Yes, sir. Der hält die Stellung, gell? Shoot on my signal. Da muss man so vereinzelt ein paar so Kasperl. Aber da herum. Yes, sir. Der die ganz durchbrechen. Für das Vaterland! Enemy is ahead! Infantry! Shoot on my signal! Fire! Get fire now! Ladies, ans Werk. Quickly! Yes, sir. Aber schon näher. Ich hab die Schnauze gehaut. Und weiter geht's. Nee, der Marine kennt nix. Got it, sir. Fire at infantry. Got it, sir. Go! Du, so ein Sniper. Siehst du den? Nee, oder? Wenn er so weiter geht. What the heck? Yes, sir. Got it, sir. Fire! Enemy is ahead! Got it, sir. Got it, sir. Come here, all of you! Fire at infantry! Fire! Mit der Granate. Geht schon mal. Now! Go! Go! Let's give them fire! Shoot as they fall! Jawohl. Yes, sir. Den Typen hat er geplättet. Perfect. Let's give them fire. Guck, wie schaut's aus? Yes, sir. Die Lage gut? Ja, nicht, oder? Zielt auf die Infanterie! Shoot as they fall! Da fliegen die Granaten ganz runter. Der Sturmtruppführer geht ja zu mir, wieder. Die Kanone muss fallen, bevor die End macht. Direktes Feuer! Got it, sir. Got it, sir. Wer treibt denn da? Er richtig drum, oder wie? Depp. Schluss damit. Yes, sir. Also jetzt ist sie. Yes, sir. Get ready for the fight! I'm in! Fire! Aim is in the reach zone! Was haben wir noch? Drei Mann? Vier. Vier Lanzer sind da am Werk. Aber die wollen auch noch. Der kriegt da durch den Gemüsegarten schön. Vorbei an die Kartoffeln. Enemy is ahead! Sniper do mol. Bumm. Was geht do rum? Vielleicht schicke mer do mol Verstärkung uff. Die Lage sichern. Yes, sir. Enemy is ahead. Bumm, einen do. Give fire now! Hey, du net Depp do. Weg damit. Verstärkung eingetroffen. Get ready for the fight! Ein Sherman. 500. Den gönne mer jetzt. Und den schicke mer. Schick nur ne. Do steht er gut erst einmal. Oh Gott. Verstärkung eingetroffen. Die Panzerfaust. Die brauch ich do drüben. You bastards! Der runter mit dem Schuko. Oh, Scheiße. Got it, sir. For Uncle Sam! Enemy is ahead. Yes, sir. AIM is in the reach zone. Got it, sir. Ja, das sieht doch. Stehen ein bissel gar schlecht. Hätt ich gesagt. Got it, sir. AIM is in the reach zone. Der plättet den Brunn schun. Keine Gnade. Nazi halt. Aber wenn der kommt, dann gibt's Saures. Bumm, Zugriff. Wir plätten den Schuck. Jawohl. Für das Vaterland! Feuerschutz! Jetzt! Kommando! Bumm. Vorbei ist der Spaß. Aber den richte ich. Ahead! Was ist da hinten? Die bluten alle. Sie bluten voller Freude. Let's give 'em fire! Yes, sir! Für das Vaterland! Fire infantry! Du bist ja der Dors. Geben die Ruhe? Eher nicht, oder? AIM is in the reach. Yes, sir. Enemy is ahead. Geht da noch drüben? Keiner mehr? Omi do. Got it, sir. For the motherland! Let's give 'em fire! Ahead! Freund der Nacht, Schluss damit. Aber, wie steht denn do? Die Pak da hinten, ganz schlecht. Eine scharfschießende Flak. Ein schlechtes Omen. In den meisten Fällen. Yes, sir. Help! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Also, um du is. Will runter die Pak beseitigen. Bevor es mich beseitigt. Da unten sterben sie auch wie die Fliegen. They're here! So, mit dem Mörser. Krieg ich den? Get ready for the fight! Got it, sir! Kann ich den benutzen? Nicht, gell? Scheiße. Enemy is ahead! Hey, guys! Now! No more rounds! Fire infantry! Also Einheit hab ich gut, gell? Mit dem Mörser. Fire! Jetzt, wenn ich den umschick. Das ist ein guter Plan. Da her. Da kann der von da aus umschießen. Molum jan 2. Yes, sir. Das Ziel ist in Reichweite. Give me rounds. Haben die noch Munition? Schaut mir hier nix aus. Und die Liebenden sterben. Keine Muni. Moment. Nimm die doch. Vorbei. Der andere Knorre, oder? Nehmt sie unter Feuer! Das Ziel ist in Reichweite! Pass auf, bissel Verband. Da geht's schon wieder. Da ist ein Moped gefallen. Shoot as I say four. Der Panzer IV, oh Gott. Trifft die ganz gut. Also der Mörser ist tot. Der repariert den Stuck noch. Mörserbub, wie schaut's denn aus? Schlecht, oder? Shoot as I say four. Come here, all of you. Enemies ahead. Für eine Granate. Eine damit. Vorbei. So wie der rennt, ist er gleich hin. Oh Gott, der schmeißt die Schiene. Toll. Der Plümper hat die geschossen. Aber ich hab hier einen Sherman. Ich komm jetzt. Der darf mich grad nicht sehen, gell? Weil sonst macht er mich kalt. Wo ist der Panzer IV? Wo ist das einer? Der ist gut. Da ist er. Get fire now! Der Panzer IV, der randaliert schon. Wahnsinniger. Der Foto ist kurz und klar. Vorsicht, Überraschung von hinten. Also gesehen, oder? Hat ihn gar nicht gejuckt. Jawohl. Bumm, Volltreffer. Hat eingeschlagen. Der Panzer brennt. Das haben die depperten Nazis. Yes, sir. Outflank 'em. Got it, sir. Also meine Flanke da rum schaut schlecht aus. Sie klunkern da drum. Got it, sir. Another one. Go! Fire infantry. Yes, sir. Das Ziel ist in Reichweite. Mann, geht mir runter da. Feuer! Got it, sir. Got it, sir. Yes, sir. Warte mal, kenn ich doch. Yes, sir. Neihalten. Jawohl. Sind Sie schon, oder? Muss ich sein. 1000 Kugeldurchlöcher. Aber da vorne, oh Gott. sir. Bad uff meine Ranger-Buam. Bevor die grad blöd rumstehn. Maschine do viere. Bad uff, Greyhound. Got it, sir. Do is immer der Stuck, der geht widder, jawohl. Freunde, wir fahren jetzt Stuck. Der do drin steigt aus. Mutter, aus do. Fahren Sie davon. Wird e bissel gemütlicher. Go! Na, Mutter, wie schaut denn aus? Do liegen. Shoot as I say fire! Do musst du widder dazuklangen. Do geht doch nix. Man könnt ja theoretisch, wenn ma widder 10 Mal mehr negativ. Ich will do reinspringen. Sag du dazu. Dann zauber ich von hinten. Das ist ein guter Plan. Eine Flak. Scheiße. Ich probier's mal. Ja, da ist er wohl noch. Ein Mann, hier nicht. Fallschirmjäger werden ihnen die Hölle heiß machen. Die Krauts werden gar nicht wissen, wie ihnen geschieht. Ein Elite-Depp, oder wie? Jawohl, ein Rambo. Aber zugeschlagen hat er. Wie Wahnsinniger. Moment, noch einer. Alter, die Flak hau ich weg. Jawohl. Kumpel, bleib do. Nein, hinten. Mal, renn mal. Granate. Die Rauchgranate. Bringt die was? Scheiße, tot. Enemy is ahead. Aber Flak, die is hie, gell? Got it, sir. Ja, pass auf, mein Stuck. Yes, sir. Ja, do, ein einsamer Mann. Hat der was zum Tun? Eine do. Der mitfahren. Oh, Scheiße. Der Panzer 4. Pass auf, den knacken ma. Wenn ich triff. Einen Moment, sagt er mir nix. Die war beschädigt, jawohl. Die Granate hat eingeschlagen. Ins Gemächnis. Aber der geht, oder? Mit dem Greyhound. Schaff ich den? Kann ich durchschlagen? Geschütz beschädigt, passt, oder? Turm beschädigt. Ay, dåre mezong de si. Ay, die Kisten brennt, oder? Sie brennt ganz munter. Yes, sir. Get ready for the fight. Also die Bumbe vorne, gell? Gemeingefährlich. Da liegen sie alle. Befürchte, wir brauchen Verstärkung. Mehr Infanterie an die Front. Ja, bitte, meine Stuck hab ich auch noch. Der Stuck in den amerikanischen Reihen. Verstärkung eingetroffen. Give fire now! Sehr fix. Die Pak. Die noch nicht. Shoot as I say fire! Dreh wieder den Deppen. Der Himmel ist gelungen. Der ist auch gelungen. Got it, sir. Fire now! Bumm, eine da, nicht rum. Go! Das Ziel ist in Reichweite! Mit dem Greyhound muss ich sichern. Die werden ein bissel lästig da rum. Got it, sir. Mann, wie schaut's aus? Habt ihr Munition? Da war freie Schussbahn. Moment, ich mach einmal. Die Nazis, Schild im Schacht. Wir pflügen. Man muss die gerade treffen. Das war die Mauer. Die sind schon durch. Werden ein bissel lästig. Der mit der Sturmtruppenführer, was hat denn der? Eine Knarre, her damit. Freund der Nacht. Umnieten. Got it, sir. So, wie schaut der da aus? Let's get fire! Fire at infantry! Aim is in the reach! So, meine Verstärkung. Forward! Hooray! Ich befürchte, die haben keine Munition mehr, oder? Yes, sir. Let's fire infantry! Bei der Draufgranaten. Dann sieht er nichts mehr. Jetzt aber. So, die kommt an die Grillfeier, schön. Mitten auf der Straße. Ein typischer Straßengriller. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Also, hum dus. Damit der Greyhound. Geht noch.